Meie tänaseks viimaseks stuudiokülaliseks on, ma ei tea, Eesti kõige seksikam, naiselikum naine, seda kohe kindlasti. Aga naine, kes on Eesti magamistoa ukse eesriide ära tõmbanud nii, et tema seksuaalkasvatuse ja seksuaalkoolituste järjekord on nii pikk, et ma ei teagi, kui pikk see on see aasta välja müüdud või pool aastat. Tere tulemast, Epp Kärsin. Tere tulemast. No, kas sa sellele küsimusele vastaks? Mis siis juhtus? Tõmbasid eesriide magamistoa ukse eest ära ja järjekorrad on pikad. Kust see fenomen? Mis oli ennem lahti enne Epp Kärsinit? Ma arvan, et enne lihtsalt keegi ei olnud nendest asjadest niimoodi ausalt nagu lihtsalt rääkinud. Mina võtsin selle teema sellepärast, et mina ei kujuta oma elu ilma naudinguteta ette. Ja kui ma rääkisin oma sõbrannadele, mida mina olen kogenud, siis tegelikult vastu tuli see päriselt. Ja siis ühel hetkel, kui mul oli tükk tühja aega, siis ma mõtlesin, et aga miks mitte hakata seda õpetama. Kõigepealt kutsusin oma sõbrannad kohale ja see läks tegelikult nagu kulu tuli. No sa väga suurt reklaami ka ei pidanud tegema, sest sinu koolitused tõesti olid väga pikalt ette välja müüdud. Teie loengutel on käinud endine presidendi proua Evelin Ilves, rääkimata kõikidest nendest tipptasemele omas valdkonnas jõudnud naistest. No mis meil naistel siis puudu on? Tegelikult ei oskagi nagu sellest, kas on nagu puudu, et pigem on nagu see, et ei teata, mis võiks veel olla. Et kui nad seda kuulevad, siis ma ütlen alati, et mina ei ole eriline. Ma olen täpselt samasugune nagu kõik teie, aga lihtsalt mulle, ütlen ausalt, seks meeldib ja olen võimalikult palju seal katsetanud. No sinu juures on käinud, kui noorem on kõige noorem? 14-aastane. Oli koos oma isaga ja siis oli veel 21-aastane vend ka kaasas. Ja kõige vanem? Kõige vanem on 75-aastane härra. Mis on need kommentaarid? Ma tean, et noored inimesed on öelnud, et meie haridussüsteemis õpetatav seksuaalkäitumine, et see on kuidagi niivõrd igav ja see tegelikult ei ole reaalne. Vastab see tõele nende inimeste selles suhtes on ta nagu igav, et ma arvan, et need õpetajad, kes seda teemat edasi annavad, nad tunnevad ise ennast ebamugavalt. Aga lapsed on juba nii avatud, et interneti avarustes on need kõik nii kättesaadaval. Ja kui see õpetaja kuidagi punastades kahtlaselt räägib mingit väga igavaid fakte, siis see ei tekita neile nagu seda usaldust. Mina räägin seksist hästi ausalt, avatult, väga lihtsalt, ilusate sõnadega ja pigem ongi nagu see, et nad on öelnud, et sellel esimesel sissetulekul uksest on natukene sellist ebamugavustunnet, aga 10 minutit hiljem on see selline nii tore ja nii äge, et kuidas me üldse ilma enne selleta võiksime hakkama saada. No ma igal juhul hoian sulle väga-väga palju pöialt. Ma tean, et sul on üks unistuse eesmärk ka, et võib-olla kunagi ka kooli haridussüsteemis tunde, mis puudutavad seksuaalsust, kuidagi muuta. No kuidas sa sellest läbi kavatsed murda? No ma tahaksin kõigepealt alustada õpikust, holistilisest seksuaalhariduse õpikust. Ja tegelikult olen ma ka juba rääkinud Hannes Võrnaga, sest tema lubas sinna joonistused teha ja ka lisada enda poolt sinna juurde, et ma sooviksin sellist õpikut anda välja, mis oleks nii käsiraamat kui ka õpikuna kasutatav, sest tegelikult vanuses juba lapsed seal 7, 8, 9, 10, kes on küpsem, ta juba hakkab ise huvi tundma ja võib-olla nad satuvad nii valedele saitidele, mis pole üldse nagu päris eluga mitte kuidagi seotud, et nad saaksid kohe algselt selle õige info endale. Ma hoian sulle väga pöialt selles ja korraks oli juttu ka Hannest Võrnost. No midagi fenomenaalset juhtus. Te otsustasite, et te lähete koos lavale, teil on väikene käsikiri ja punktid. Kuidas esiteks 2 inimest, Hannes Võrno ja Epp Kärsin, said kokku ja otsustasid rääkida kirest, armastusest, armukestest, armuvalust, kõigest muust, mis sinna juurde kuulub? Oi, see on nii põnev teema. Ühesõnaga, Hannes on mu väga hea sõber ja alguses mul oli mõte, et ma teen seda üksinda, aga ma sain ei, et nagu meesenergiat on ka kõrvale vaja. Ja Hannes on täpselt just selline inimene, kes on nagu nii laheda karismaga, et ta ei jätta mitte ühtegi inimest külmaks. Ja tema otsekohesed väljaütlemised ja kindlasti tema väga suur elupagas lisab sellele väga palju vürtsi. No lisaks minu enda kogemused. No uudis ja võib-olla isegi pommuudis on see, et antud etendus peale avalikustamist tuli välja, et on just kui 41 minutiga välja müüdud, aga sul on veel tegelikult oli nii, et see oli üleeile, hakkasime kontrollima, et kuna siis viimane pilet hommikukell eelmine esmaspäev
Hommiku kell 8:00 tegime piletimüügi lahti ja 8:26 osteti viimane pilet, nii et 150 piletit läks niimoodi. Nii et hea televaataja ja kõik, kes te kuskil midagi korraldate, no korraldage midagi sellist ja trumbake see rekord üle, müüa 20 minutiga välja kogu saal ja millest nad räägivad ikka kirest ja sellest, mis meid tegelikult ju kõiki huvitab, armastusest ja kõige sinna muu juurde kuuluvast. Aitäh sulle, Epp. Meie tänast saadet jääb lõpetama Lea Dali Lyoni imeilus laul pühendusega armastusele.